baju kotor banget di sawah. Baju lu main kotor bola. banget, Bram. Iya nih. Main bola sama dia gimana Main Madonna? bola sampai kotor banget. Oh, Bersihin kotor. dong, bersihin. Ya, gimana bersihin? Ini gak mau pulang. Gampang Bersihin. kalau mau bersih. Gimana? Nih, pakai Mesclean deterjen cair. Wih, boleh. Pasti bersih. Boleh. Yuk kita kucek-kucek. Ayo, sip. Let's go. Let's go. Buka baju lu. Buka. Buka. Nih, Siap, siap, Mesclean deterjen cair. Bersih ya. Bersih Oke. nih. Ya bersih Gi. Gua tuang dulu nih, ya. Gua tuang dulu. Wah, oke, siap. Bersih nih. Oke, siap. Mantap. Wangi banget. Mantap wangi nih. Oh, gila. Wah, mantap nih. Masih bener gue juga angin tadi. Wangi banget, Bram. Udah hutan nih. Tuh, terbaut nih. Pasti bersih. Oh, Nah, nih. nih. Main lagi nih. Nih, Bram, kopres, Bram. Wah, gimana hasilnya guys? Hasilnya Lihat mantep dong. hasilnya. Lihat nih hasilnya.